Ibugose ditanga niko babolinga more tayari ege si bimoko ligiago sena nchaku moko lenda nege chule moko ligiago sena nchaku Elia kabere ngwancha mole omolero bumbo bastolima nkongera limore metarankanga mubwate meteme mwamu mubwate betukubye mekomoni omoro imoro jenorimbe eyine arega asiane ndeme to omoro bumbo basi ingomete pa erebuya gose erebobe naigo mheshimiwa sonye ngwakwana nga onde nabaisa kugata oinga yako gata korwa onye shibishi taigo ika mwamenya shibishi nyali bari go tumete pa muna chinkara cha irongo erebuya go serebobe nkingo te abana ba Yesu obugambi bwaga abana bolendwe inki no boino na imugambe myaka 10 yesiomba ntotagete kende yonsi no ani tunyali bari muri go tuminyo kigojanga to moto eragatia ntotageti igo mukora gore inerenga 10 bila break Elia kabere ngoji gukora your excellency mbuya mono asama gendero arorekanire kinga kigukira iki musuko muno mheshimiwa yo mateba we shall say ibintu bibyonsi bimanyekane korunyali bali Jene Elijah Chwayo bebo umu deputy governor Paul Simbarati egasi yari no make sure mulero mbiyole bomo basi amasikani abeire no bosera bwabeire tigamba ti abana ba Yesu obugambi n'obuya bolende myaka yenu 10 mutoboe bila break obuna bwo sera bubugambi kani akoba none nero kugamba agambe buya ekiagera bintu byangora inki byangete esakasaka omwana oyo mubasi omuyo mole munche kokoranche inse yaye omuya ngomotega bana eseneriga otebambuya ongihidere buya okotokoteba niketoigwana tari mubasi omuya ntunyali bali tokoteba 10 bila break noli mukagete ngagote konyali bali komoseka seki kabisa ataamini no mapole lakini hataamini enkara ya na watebya ya irongo Egaye yako na nyali bali na kawo kigane miakerenga 10 ubuna bubo sera bubo gambi. Your Excellency, we will support you and always be with you as I am kena kwanile mwari konganjera motu nene